Ki kaupapa hakuakua i nei, a ngā haura tatanei ka timata te pō tohu taonga 50 mātahi o Waiata Aotearoa, Ranga Silver Scrolls. Ai whakamārua mai ko Waimā ngā kaiwhiwhi Māori me whakawhiti atu tātou ki te papa kawe i te kaupapa me tā mātou kai kawe kōrero a Te Okiwa McLean. Karawhiua Te Okiwa. Peata e toru katoa ngā kai waiata Māori kua tautapatia mō te taonga Maioha, a rā te taonga nui tai ore mō ngā titonga Māori. Ko ētahi o aua kai waiata hei ka āwhiro, ko ētahi he toai waitapu. E mana whenua, e mana tangata. Puta whānui ana te ihi rangaranga i te ao Puoro Māori. Ai, ohorere katoa mātou i te mea kare mātou i whakaputa kia eke ki tērā o ngā momo taumata. Ko te mana o ihi tēnei kua whai wāhi atu ki te wāhanga Maioha i ngā tohu Puoro Silver Scrolls mo tā rātou waiata hou a mana whenua. Kia whakaputa i te mōhiotanga, kia tiaki nei tō tātou whenua, kia tiaki nei a Papa Tuanuku. Hei oranga mō ngā uri whakaheke. Toi tū te whenua whatu ngaro te tangata ki te pō. Nō te tau 2014 i kapo ake ia Rob Ruha te taonga Maioha mo tana waiata a Tiki Tapu. I tēnei tau ka waihape mai ia mō te tūpono, ka komoa nō ia ia tana taonga mo tana waiata hou a Kariri. Kua tautaku puku kua eke ki tēnei taumata, kei te atu a muri atu. Hei tā ruha ko te whakanui i ngā Puoro Māori te aronga matua, he tāpiritanga noiho te wikitōriatanga. He tino taonga i waihangangia i runga i te whakaaro nui ki te waiata Māori. Āpiti atu ko tāna karere ki ngā kai tito waiata Māori. Ko te tino wero kai roto i tērā waiata a karere, whakaara, whakaoreore wa tātou kai tito waiata Māori, kia piri atu ki wera o ngā kaupapa, kia titoa he waiata, hei awhi, hei whakatairanga, hei hiki i wera kaupapa. Hei aha, hei oranga Māori mō ngā whakatipuranga a hare ake nei. Peata me ki pēnei ko tētahi o ngā kai whiwhi o te pō ko Moana Mania Poto o Ngāti Tūwhare Toa me tūhaurangi Ngāti Wāhiao. Kua whai wāhi atu ki te rāngai mātanga Moana Mahi Nunui, kua tutuki i roto i ngā tau. Peata. Nā karawa hoki e nā whakamārama wau Te Okiwa tēnā koe.